kemalangan sekali lagi berlaku terhadap Shah Firdaus apabila Shinji Nakano, nama yang mungkin akan tular pada hari ini, mungkin akan dicari oleh netizen-netizen di Malaysia apabila beliaulah yang menyebabkan, kalau mengikut pada video itu, gerakan beliaulah yang menyebabkan berlakunya pelanggaran sekaligus basikal itu melanggar tayar belakang Shah Firdaus dan akhirnya negara lain, Indonesia misalnya, Filipina, Thailand sudah pun mendapat emas, namun Malaysia masih lagi menunggu pingat emas pertama daripada Olimpik. Dan macam kena kutuk leh, atlet Malaysia nak boleh pingat emas ni ku tengok. Pada Olimpik yang lepas-lepas, selangkah lagi nak boleh pingat emas. 3 kali dihempaskan Indonesia di final dan 2 kali dihempas China di final. Sekarang terhalang oleh kemalangan. Malang sangat leh. Begitulah, kita memang tidak terlalu heran pada pola pikir kaum Melayu palsu atau Melayu British di negeri kasino Malaysia. Selama ini mereka merasa sebagai kaum paling hebat di alam semesta dan barangkali juga di alam gaib nanti. Dengan konsep alam Melayu, mereka seolah juga jadi kaum paling hebat di Asia Tenggara, bahkan mungkin juga jagat raya. Lihatlah betapa luasnya peta alam Melayu dalam dongeng mereka. Bahkan sebagian mereka mengklaim sebagai keturunan Nabi. Tapi lucunya, dalam alam nyata, mereka selalu meminta kuota di dunia pendidikan, serta dalam dunia ekonomi di Malaysia. Mungkin karena terbiasa dengan kuota, dan terbiasa diistimewakan, mereka pun tidak siap bersaing di dunia nyata, termasuk bersaing dalam Olimpiade. Dalam Olimpiade Paris yang baru saja berakhir, inilah 5 negara teratas yang mengumpulkan medali emas terbanyak. Amerika Serikat dan China sama-sama mendapat 40 medali emas, kemudian disusul Jepang, China, Australia, dan Perancis. Jadi ada 2 negara Asia yang masuk 5 besar. Nah, di kalangan negara Asia Tenggara, Filipina kali ini memimpin perolehan medali emas dengan jumlah 2 emas. Medali emas Indonesia juga 2, tapi Filipina lebih unggul dalam perolehan medali perunggu. Selanjutnya, Thailand mendapat 1 emas. Adapun Malaysia dan Singapura hanya mendapat perunggu. Itulah negara ASEAN yang mendapat medali Olimpiade Paris. Dan Malaysia rupanya amat terpukul, karena hingga Olimpiade saat ini, Malaysia belum juga dapat meraih emas sejak negara ini diberi kemerdekaan oleh Inggris pada tahun 1957. Pada dasarnya, negara Malaysia memang hanya buatan British karena tak berani mengusir penjajah. Tapi tetap saja kaum Melayu negeri kasino selama ini merasa sebagai kaum paling hebat dan suka sekali merendahkan bangsa Indonesia. Di alam dongeng, mereka merasa sebagai kaum paling hebat dan mulia, tapi dalam dunia nyata justru sebaliknya. Lihatlah perolehan medali Malaysia sepanjang Olimpiade. Satu-satunya atlet Melayu yang mendapat medali perak adalah Azizul Hasni Awang. Itu sebabnya kaum Melayu Malaysia semula amat berharap pembalap ini bisa meraih emas di Paris. Selebihnya, 7 medali perak yang lain disumbangkan oleh atlet-atlet Cina dan 1 atlet dari Borneo. Jadi, pada dasarnya, atlet-atlet Melayu Malaysia hanyalah atlet kelas perunggu. Bandingkan dengan perolehan medali emas Indonesia. Yang pernah meraih medali emas bukan hanya Susi Susanti dan Alan Budi Kusumah. Taufik Hidayat juga pernah, Reksi Mainaki pun pernah, Apriani juga pernah, bahkan sekarang ini pemuda Pontianak dan Serang yang menyumbangkan medali emas. Jangan salah pula, kami sama sekali tidak membeda-bedakan suku atau ras. Kami menganut persamaan hak. Siapapun yang menyumbang medali buat Indonesia pasti dihargai dan dianggap pahlawan. Kami hanya menjelaskan pada kaum Melayu negeri kasino, mengikuti cara pikir mereka yang aneh. Dan ketika berdebat dengan netizen Indonesia, kaum Melayu Malaysia melupakan fakta bahwa mereka sendiri tak sanggup meraih medali emas. Mereka kurang berprestasi karena lemah. Tapi kaum Melayu palsu di Malaysia juga tetap sombong dan memamerkan segala hal mengenai kemajuan Malaysia. Padahal kemajuan di negeri kasino, terutama sekali disebabkan kerja keras kaum Cina di sana. Adapun kaum Melayu Malaysia,
masihlah bermental kerdil dan tidak memiliki jiwa yang besar. Kaum Melayu negeri kasino bukan saja merasa paling hebat, tapi juga merasa paling benar. Kalau ada kelemahan atau kesalahan, maka kembali ke rumus bahwa Melayu kasino paling benar. Jadi, yang salah bukanlah kaum Melayu palsu atau Melayu British, melainkan pihak lain. Karena, kaum Melayu Malaysia tak boleh dianggap lemah atau salah. Karena kaum Melayu Malaysia adalah istimewa. Jangan heran jika kegagalan Malaysia memperoleh medali emas di masa lalu pun dianggap sebagai kemalangan. Mereka menganggap Indonesia dan Cina yang menghalangi Malaysia dapat medali emas. Cara berpikir begini sungguh lucu. Dalam Olimpiade memanglah semua peserta saling menghalangi, karena semua negara ingin mendapat medali. Kalau cara berpikirnya seperti itu, bukan hanya Indonesia dan Cina yang menghalangi, semua negara juga menghalangi Malaysia meraih emas. Dan kali ini, Belanda, Australia, Jepang, juga menghalangi Malaysia untuk mendapat medali dalam Olimpiade Paris, yakni dalam lomba balap sepeda. Karena itulah, pembahasan mengenai gagalnya Malaysia memperoleh medali dalam nomor keirin sungguh lucu. Seharusnya, Malaysia berpikir rasional sekaligus realistis. Lihatlah data sebelum Olimpiade ini. Ranking dunia tidak pernah bohong. Harry Lafreven dari Belanda memang hebat. Dan terbukti, sekarang ia meraih 3 medali emas dari balap sepeda. Matthew Richardson pun mampu meraih perak. Adapun, Azizul berada di ranking 8, dan usia dia sudah tua. Berat sekali untuk menandingi pembalap Eropa dan Australia, yang memiliki fisik lebih tinggi dan besar. Adapun Syah Firdaus, sebelum Olimpiade Paris ia hanya berada di ranking 21. Syah Firdaus pun beruntung masuk final, setelah pembalap Jepang Kaiya Ota, yang berada di urutan atasnya didiskualifikasi. Tapi dalam pertarungan di babak final, terjadilah insiden tersebut. Dua pembalap utama, Lafreven dan Richardson, yang akhirnya memperoleh emas dan perak, sudah melaju di depan. Yang tabrakan terjadi di belakang, yang ingin berebut perunggu. Harus diakui, Syah Firdaus memang paling berpeluang untuk menduduki urutan ketiga. Tapi, dia pun tak sanggup mengenjot lebih kencang, sehingga masih berhimpitan dengan pembalap Jepang dan Inggris. Kalau hebat, semestinya ia sanggup melepaskan diri dengan melaju lebih kencang. Cara seperti itulah yang biasa dilakukan para juara. Nyatanya, ia tak bisa benar-benar melampaui pembalap Jepang, sehingga terjadi gesekan. Tapi karena kaum Melayu Malaysia terlanjur merasa paling hebat, maka mereka tidak pernah merasa bersalah. Yang salah adalah Jepang, atau bahkan panitia. Kaum Melayu Malaysia tak pernah lemah dan salah. Kalau hal itu terjadi, yang salah adalah dunia, dan bukan Melayu Malaysia. Dan berikut ini adalah berita mengenai kegagalan Malaysia tersebut. Itu kerana Syah Firdaus terlibat dalam kemalangan di pusingan yang terakhir. Perlumbaan sebentar tadi sudah pun dimenangi oleh pelumba daripada Belanda yang juga merupakan antara pilihan utama yang setakat ini memegang rekod pecut yang paling laju sekali dalam acara trek berbasikal. Harry Lafreven yang telah memenang tadi menewaskan 5 lagi pelumba lain, di mana perak dirangkul oleh pelumba dari Australia Matthew Richardson dan gangsa daripada pelumba Australia juga Matthew Glatzer. Dan ini yang menarik, memang nampak ketika perlumbaan itu sebenarnya nampak ingat gangsa itu sudah pun berada dalam genggaman Syah Firdaus, kerana ketika penghujung itu sebenarnya Syah Firdaus sudah pun mendahului 2 lagi pelumba iaitu Shinji Nakano dan juga Johan Gill daripada Great Britain, di mana sudah pun berada di hadapan. Dan ketika pada waktu itu juga kita melihat sebenarnya pecutan Syah Firdaus itu sebenarnya sudah pun berada di tahap optimum, di mana kita menjangkakan bahawa beliau akan mengekalkan pingat gangsa itu. Namun ketika itulah berlaku satu insiden yang sangat menyedihkan. Insiden berlaku yang berlaku di Tokyo sebelum ini nampaknya berulang apabila kemalangan sekali lagi berlaku terhadap Syah Firdaus apabila Shinji Nakano, nama yang mungkin akan tular pada hari ini, mungkin akan dicari oleh netizen-netizen di Malaysia apabila beliaulah
yang menyebabkan, kalau berikut pada video itu, gerakan beliau lah menyebabkan berlakunya pelanggaran, sekaligus basikal itu melanggar tayar belakang Shah Firdaus dan akhirnya Shah Firdaus jatuh, sekaligus membuatkan Matthew Glatzer yang nampak seolah-olah sudah pun berputus asa di belakang dapat merangkul pingat gangsa ketika ketiga pelumba di hadapan beliau sudah pun jatuh. Itu yang berlaku pada tadi, dan namun itu apa yang berlaku pada hari ini menunjukkan bahawa pencarian emas kita nampaknya lebur di Olimpik Paris 2024, dan kita mengharapkan pencarian ini akan berlangsung lagi, road to gold ini akan berlangsung lagi untuk di Los Angeles pada 2028. Namun apa yang pasti, apa yang perlu dilakukan, what's next untuk Malaysia selepas ni? Kalau ikutkan road to gold ini, ketika sebelum bermula nampaknya seperti mungkin akan ada emas yang dibawa, namun pertengahannya nampak seolah-olah tidak ada, dan semalamlah kemuncaknya apabila wakil utama ataupun harapan utama kita iaitu Datuk Azizul Hasni Awang, the pocket rocket man, di mana beliaulah antara nama yang disebut-sebut bakal memecahkan telur itu, bakal mendapatkan satu emas itu, nampaknya tidak berjaya semalam. Dan itulah sebenarnya what's next sebenarnya, itulah pertanyaan yang perlu ditanya kepada MOM dan juga KBS serta kerajaan untuk bagaimana kita dapat menghasilkan emas. Kalau kita tengok negara-negara lain di Asia Tenggara, ada yang ketahukan kita pun, kerana ada negara lain, Indonesia misalnya, Filipina, Thailand sudah pun mendapat emas, namun Malaysia masih lagi menunggu pingat emas pertama daripada Olimpik. Dan ingin juga saya katakan bahawa selepas ini Datuk Azizul Hasni Awang, selepas ini perlulah kita mencari pelapis kepada beliau. Tidak perlu, tidak mengapa, tidak dapat emas, kita teruskan pada akan datang 2028, Malaysia akan datang dan kita pasti akan dapat emas pada 2028. Lumba basikal J. Sukan lain sepatutnya harus ada. Aksidenlah, bukan nak sengaja pun, so taklah ada kecurangan. Jepun pun pasti ingin nak menang. Olimpik 2024 adalah Olimpik paling sampah dalam sejarah. Siapalah benak-benak yang sebut aib negara macam ni? Selagi tak ada emas, jangan sebut atlet yang mengaibkan negara. Atlet harus buktikan kepada penyokong bahawa mereka layak untuk disokong dan disembah serta disanjung dengan cara menunjukkan pingat emas Olimpik. Macam kena kutuk leh, atlet Malaysia nak boleh pingat emas ni ku tengok. Pada Olimpik yang lepas-lepas, selangkah lagi nak boleh pingat emas. 3 kali dihempaskan Indonesia di final dan 2 kali dihempas China di final. Sekarang terhalang oleh kemalangan. Malang sangat leh. Olimpik paling teruk pernah wujud. Dilanggar out, melanggar pun out. Memang pelumba basikal trek dari Asia tidak akan diberi ruang untuk pingat emas di Olimpik. Takpe next time kita pula kasih Jepun bantai. Walaupun pun medal dirompak penganjur dan peserta Jepun, tim basikal menunjukkan semangat juang yang tinggi. Syabas. Ini taktik kurang cerdik YG ditujukan pelumba, negara Mat Saleh, kurang senang kalau orang Asian dapat pingat. Itu pendapat saya peribadi. Janji kita dah berusaha, syabas pelumba negara. Pelumba-pelumba Malaysia seolah-olah disabut, mungkin kerana kita kuat menentang Israel. Ada pihak yang tidak senang kru Malaysia dapat pingat, Azizul Hasni dibatalkan penyertaan, tapi peserta lain yang langgar peraturan terlepas, buat rayuan pula ditolak tepi. Shah Firdaus pula sengaja dilanggar dan disingkirkan. Trik diorang untuk menang. Salah seorang langgar Asia yang hampir menang. Negara-negara ASEAN seperti disekat apajua sukan yang melibatkan litar dan dikuasai negara-negara maju. Pelbagai taktik dan komplot menggunakan hukum memundurkan negara ASEAN. Begitulah kisah kegagalan kaum Melayu negeri kasino. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.